الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan ha agama Islam, alhamdulillah, yari na kami nakabalik ha jaman natu' ini, amu in parsukuan sin guru natu' mulia, dayn angay yadtu, ha bihaun waktu laung ta, insya Allah, mura-murahan manuytuyan na in programa sin kitaniyu, tungud pa amu in kagunahan natu' pusuun ha pag-agama, amu na in bunga sin pag-iman. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, di' na aku magpalugay, tukbal ku in guru natu' kalasahan, wayruun na dugaing dayn kan Shaykh Abdul Nasir Abdul Rahman, فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين، فكان مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، قال الله سبحانه وتعالى في سورة النور: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Mahuli manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari na isab kitaniyu ha kabiyaksahan natu' magpangadji' ha dum biya' sin waktu ini. Malaingkan sin kanu baha' adlaw yaun, naguta' kitaniyu pasalan sin pag-amal taniyu ha ibadat ha lawm sin Ramadan. Damikkiyan pagpuas yadtu, naguta' pa in pagpangadji' natu'. Awn sadja tiyu'-tiyu' biya' manga nakasasaw, sabab biya' na han in kahalan natu', di' kitaniyu makaig dayn ha lawm kasasawan saluway taniyu di ha babaw sin gumi ini. Sa' sumagawa' ini, biya' bahagi'-bahagi' natu' dayn waktu pakaniya-pakaniya. Na ha dum ini, manga kataw-taymanghuran, piyatud namu' na isab mawn pa hadarat sin kamu in pangadjian kabiyaksahan sin kitaniyu, bunga sin pag-iman. Hari namu' pa hikatukbal in pangadjian yadtu, manalam-salam kami ha manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, langgung namu' ha pag-iman, langgung namu' nagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab piyamahalayak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha masa nakauna, sambil ha masa huling jaman, sabarang sin bariman in sila maglanggung. Tukbalan namu' kamu, manga kalanggungan namu' ha agama, sin kabiyaksahan hipagtutukbal ha lapal, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Manga kataw-taymanghuran, in pangadjian natu' ha dum ini, kawaun taniyu dayn ha ayat, ha parman sin Tuhan ha Suratun Nur. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Papusu' namu' kaniyu in sarayaw-rayaw bunga, in sarayaw-rayaw daakan kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha ummat nakauna sambil pa hinapusan ini, iyatud namu' ha hadarat sin kamu ha dum ini in pangadjian, pag-ibadat sarayaw-rayaw, bunga sin pag-iman, amuna in pagtawbat. Manga kataw-taymanghuran, in panagnaan manusiya', amuna in apu' taniyu Adam, apu' taniyu usug, iban hi apu' taniyu Hawa, apu' taniyu babai. Taymanghud namu', in apu' taniyu Adam, dimuwaa siya pa Allahu Ta'ala. In duwaa niya pa Tuhan, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Nanghinduwaa siya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nangayu' suhud. Sabab sin awn kasaan nahinang niya. Kaya sabab yadtu manga tuwan in panagnaan nakahinang kasaan. Bukun dusa dakula', kasaan sadja. Nasa' sadja siya, amuna in apu' taniyu Adam. Sagawa' manga tuwan, nagkasaan siya bihaun, nasa' siya bihaun, bihaun da nagpamaap da siya pa Allahu Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan pangadjiun natu' ha dum ini. Unu in dayaw sin pag-ibadat, pagtawbat, bunga sin pag-iman. Manga tuwan, in pagtawbat, بداية ونهاية وظيفة العمر. In pagtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, panagnaan sin kabuhi', iban hinapusan sin kabuhi', iban salugay buhi', amuan in hinang sin kabuhi'. Manga tuwan, biya' dagbus kiyalupahan na masa ini. Biya' dagbus in masa natu' ini, in pagtawbat, bukun hinang sin kabuhi'. Sa' kaula-ula in hinang sin kabuhi' ha masa natu' ini, duun na sa magkaun marayaw, mag-inum marayaw, magbadju' marayaw, magpasiyal marayaw. Biya' dagbus, biya' na hadja hadtu in dagbus niya. Manga tuwan, in pagtawbat, panagnaan sin kabuhi', kahinapusan sin kabuhi', iban hinang sin kabuhi'. Dayn ha sabab yadtu manga taymanghud namu', hibayta' namu' dum ini hiyatud mawn pa hadarat sin kamu, unu in hati sin pagtawbat. In pagtawbat, ترك المعصية. Tinggalan na sin tau in pagmaksiyat. Hati niya in sa kaula-ula, Nakahihinang siya dusa. Dusa pa kain, dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ترك المعصية, tinggalan na in pagmaksiyat, iban sin katan hiyaram sin Allahu Ta'ala, iban sin katan liyangan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu manga tuwan, dayng ha manga pangadjian natu' biyayta' ini. Sumanggup na pa Tuhan, di' na magmaksiyat. Sumanggup na pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tinggalan na in kaharam-haraman. Iban sumanggup na pa Allahu Ta'ala, in katan liyangan, sanggupan niya na di' niya na hinang. Awn sarat niya. Tū in taud. Magdura in tū ini. ندما وقطعا وعزما على ألا يعود إليه. In kaagi sin tau magtawbat, tinggalan niya na in pagmaksiyat sabarang sin maksiyat asibi' iban dakula'. Tinggalan niya na in kaharam-haraman, haram asibi' iban dakula'. Layuan niya na in katan liyangan asibi' iban dakula', tū in taud niya, magdura katu'. ندما, hipagsusun niya, mayta' siya nakahinang. Mayta' nagdusa in atay niya pa Tuhan. Mayta' nagdusa in pikilan niya pa Tuhan. Mayta' bardusa in pitu anggawta' baran niya pa Tuhan. Hipagsusun niya na, susunun niya na. Hipagsusun niya na. Sa' bukun susun sibi'-sibi'. Susun salaggu'-laggu'. Nagsusun tuud aku, mayta' ku yadtu nahinang. Amu yadtu manga tuwan, pagtawbat yadtu. Kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa, قطعا. Bugtuwa in katan parsugpatan pa bakas maksiyat nahinang. Parsugpatan pangatud, parsugpatan pangdungug, unu-unu koneksyon harap madtu pa maksiyat, dakula' na ka, asibi' na ka, maktu. Subay siya bugtu' katan. Way na koneksyon niya madtu. Way na in katan tanarap madtu. Amu yadtu in sarat manga tuwan sin pagtawbat, kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na. Hikaruwa, hikatu. عزما على ألا يعود إليه. Bugtuun mu na tuud tantuha sin di' na kaw mag-isab-isab ha hinang piyagtawbatan mu na pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu manga tuwan, in ngan niya yadtu pagtawbat. Sagawa', in bihadtu dagbus, dumagbus na pagtawbat, di' pa. Subay pa awn unu niya, tunay. Hitunay niya na in wala' niya nahinang. Piyagsusunan niya na in mangi', piyupu' niya na in katan parsugpatan harap madtu. Iban masipug na siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala magbalik. Sarta' hitunay niya in wala' niya kiyatunay. أداء, hitunay niya in daakan kaniya sin Allahu Ta'ala من الواجبات والفرائض. Dayng ha manga kiyawajiban kaniya, iban kiyapardu kaniya. Amu yadtu tuwan, dayn ha manga maana sin pagtawbat. ما لم يغرغر, hari pa kaw ragpakan sin pagdanapas. Dayn ha sabab yadtu, subay kitaniyu mag-usus, taymanghud ha agama. Sabab bang nagdara na napas, yan pa magmaap-maap, yan pa magpamaap, ubus na, yadtu in bayta', ما لم يغرغر, salugay di' dumatung in pagdanapas. Di' bang biya' tu magdanapas kita ini, nahuun tu, ha? Dumatung in waktu, magdā kita sin napas ta. Na hari pa maabut in yadtu taymanghud, mag-usus na kitaniyu. Biya' sin karagbus sin pag-us-us taniyu pagtawbat ha bulan Ramadan limabay. Kiyagausan natu', hinang in daakan, dum iban adlaw. Kiyagausan natu', piyupu' in katan, hipapupu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sakurang-kurang biya' hāti in dagbus niya. Na. In katan wala' mu nahinang tunayan na. Biya' diin in dagbus sin pagtunay. Tunayan in katan pardu, piyardu kaymu. Tunayan in katan wajib, wajib kātu'niyu katan-katan, amu in wala' mu kiyatunay. Tu parakala' in taud niya, in kaagi mu magparagbus. Hikaisa, إخلاصا لله. Subay ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan daakan sin Tuhan hipapahinang kaymu, ay mula-muli sin kabayaan mu. In pag-ibadat iban sin pagtaat, in katan hipapahinang sin Mahasuchi Mahatinggi, di' ta manjari lamuran sin katu'. Sabab in ngan niya yan pagtaat, طاعة الله وطاعة الرسول. In pagtaat pa Tuhan, kaniya sadja in agarun. In pagtaat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay agarun sabab diyaak siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magbayta' katu' unu in hinang. Na. Samantara' hinangun na sin tau magtatawbat yan, in daakan kaniya sin Allahu Ta'ala, in paghinang niya subay ikhlas. In maksud sin ikhlas, maig in takabbur. Ha sabab sin ikhlas, papasun sin kaikhlas in takabbur. Ha sabab sin kaikhlas, papasun sin ikhlas in pagriya'. Magpakita'-kita' in tau, sin sakaula-ula siya ra in tau marayaw, siya babaw sin gumi ini. In katan yadtu wayruun narayaw, isa-isa niya sadja. Bang yan laung niya bukun aku, napapas ku laung niya in katan yan. Aku sa. Tuhan, bang kaw imiyan aku, ampa bukun da ikaw, wayruun tau makakumplit hinang sin isa-isa niya. Tuput da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu-unu hinang di' ma-accomplish sin tau bang wayruun timabang kaniya. Dayn ha sabab yadtu taymanghud namu'. Samantara' kaw tumunay na sin daakan sin Tuhan, in kaagi mu magtunay. Subay ikhlas. In ikhlas, papasun niya in takabbur. Amu na in hiluhala' ha babaw sin gumi ini in pagtakabbur. Pula-pula mu mangi' usug. Mangi' na siya lupa', mag-abbu pa. Manamin siya mangi' lupa' sa' takabbur pa. Na marayaw usug. Manamin siya marayaw usug, mag-abbu pa. Na maas-maas. Uu, mag-abbu pa. Malayngkan maas-maas na siya. Mayta' siya yadtu mag-abbu, sabab in panamung niya, panamung bata' ba'gu. Di' kunu' yan tuwan. Na. Bang duun in ikhlas, mapapas in tū. Muna-muna, mapapas in takabbur. Hikaruwa, papasun in riya'. In riya' ha masa natu' ini, pagdagang na sin kaibanan, pagbihun na. Riya' ha pagtiyaunan, bang magpuun-puun na in tau, yaun in pagriya' katan, yaun in pag-abbu, yaun in katan-katan, wal iyadhu billah. Na. In mangi' sambil pa pag-ibadat, yadtu na in takabbur iban riya'. Na, bang awn ikhlas, napapas in takabbur. Bang awn ikhlas, napapas in riya'. Bang awn ikhlas, bang kimugdan in ikhlas, napapas in sum'a. In tū ini manga tuwan. Amuna ini in piyagbuga'-buga' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In tū ini amuna ini nakalarak sin katan jatu. Mayta', amu ini in panglalarak sin Iblis. Na, hikaruwa manga tuwan. Puas sin ikhlas, hikaruwa. رجاء لجزاء الله أو لثواب الله. Puas sin kaikhlas, ini karuwa, ar-raja. Maksud niya, ini karuwa, puhunga in karayawan dayn ha Tuhan. Ay kaw kumawa' karayawan ha tau. Bihaun tuwan, miyumuhung karayawan in tau ha tau, miyumuhung da karayawan pa Tuhan. Sagawa' awn pa waktu malaggu' pa in puhungun niya karayawan ha tau, dayn sin pa Tuhan. Sabab amu laung niya nakatabang kāku'. Bang laung niya bukun pa sabab niya yaun, di' aku mabaya' ha ini. Nalawa' in kawasa sin Tuhan. Nakadtu pa tau. Na, dayn ha sabab yadtu, kagunahan kitaniyu magbihadtu manga tuwan. Ha waktu hitunay taniyu in ibadat, subay laung ikhlas, hikaruwa, ar-raja. Puhunga, dauta in hulat-hulat, bukun ha hisiyu-siyu, malaingkan hulat-hulat mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In tumumbas, siya. Na bihaun, in hulat-hulat sin tau-tau. Naghuhulat-hulat pa tau, naghuhulat-hulat pa Tuhan. In ibadat, hambuuk sadja. Hulat-hulat sadja pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ay kaw kumawa' tutungbasan dayn ha tau. Ay da kaw kumawa' gulalan dayn ha tau. Sakali tuwan mag-amal, bang di' magulal. Kari kaw kunu' laung niya, mayta' mu wala' siyabbut in gulalan ku. Dayn ha sabab yan, sambil ha pagtiyaunan, sabbutun na in katan gulalan. Kaunu siya piyag-anak, ha bulan siya piyag-anak, hawnu siya nangadji', unu in da pangadji' niya, unu in test nakawa' niya, pila in exam kiyapasan niya, astagfirullahaladzim. Manga taymanghud namu'. Mag-ibadat pa Allahu Ta'ala. Subay duun in ikhlas, subay duun in ar-raja. Ini katu al-khawf. Subay duun in kabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bihadtu manga kataw-taymanghuran. Na dayn ha sabab yadtu. In Adam alayhis salam, dimuwaa siya, ربنا ظلمنا أنفسنا. O Tuhan namu', naanyaya namu' in baran namu'. Unu in makawa' taniyu dayn didtu? In apu' taniyu Adam, nagdusa siya bihaun, bihaun da siya nangayu' kaampunan. Dayn ha sabab yan, in ummat ha ulihan, piyabaytaan kitaniyu sin Allahu Ta'ala, pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, المسيء بالليل. In ikaw tuwan nagdusa kaw sin dum, ay na kaw tumugad sin adlaw. Pangayu' na kaw kamaapan pa Tuhan. In ikaw nagdusa kaw sin adlaw, ayaw na kaw tumagad sin marum. Amuna in pagngānan sin bahasa katu' Sinug, ayaw mu paruma in adlaw. Ayaw mu paadlawa in dum. Pangayu' kaw kamaapan sabab yan kaw tiyatagaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. المسيء بالليل والمسيء بالنهار. Tiyatagaran niya. Sakali piyapagtagad sadja sin tau. Ha lawm sin Ramadan yan, awn nagpamaap, di' niya maapun. Maapun ku na laung niya in katan, sa' amu in yaun, di' ku mamaap. Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Piyabaytaan kita hadisul qudsi. Ipun ku, anak apu' Adam, nagdusa kaw biya' laggu' sin gumi ini. Ha kutika mangayu' na kaw kāku' kaampunan. Ampunun ta kaw, dubulun ku in laggu' sin gumi ini. Sakali tuwan, miyawn na kaniya in pagkahi niya, nangayu' kaampunan. Way pa laung niya time ku bihaun, nangdara-dara pa aku. Ha bulan Ramadan sadja yan. Allahu Ta'ala timatagad. Tuy manga tuwan. Na, in Adam, ربنا ظلمنا أنفسنا. O Tuhan namu'. Naanyaya namu' in namu'. Malaingkan in hinang niya, in dusa niya pa Tuhan, khata' sadja. Wrong sadja in unu niya. Bukun kabair, bukun dusa salaggu'-laggu'. Sa' magtūy-tūy, sa' wala' niya piyarum in adlaw, wala' piyaadlaw in dum, nangayu' siya pa Tuhan, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. O Tuhan namu', kiyalawgan namu' in baran. Naanyaya namu' in baran namu'. وإن لم تغفر لنا, O Tuhan namu', bang mu kami di' ampunun, di' kaulungan. Makalamud na kami ha taulug. Dayn ha sabab yan manga tuwan, in di' magpaampun, in di' magtawbat, yaun na siya ha kalugi', salugi'-lugi' ta. Na unu in pagtawagan sin Tuhan ha ayat? Ha Suratun Nur, وتوبوا إلى الله. Na, pangayu' na kamu kaampunan pa Tuhan. In kagi niyu mangayu', biya' sin bichara ta kaina panagnaan, maana sin tawbat. Bukun mahunit. Sa' kiyahunitan kitaniyu. وتوبوا إلى الله. Direct na kaw harap pa Tuhan. Ayaw mu na panuysuyan in dusa mu, ayaw mu na panuysuyan in unu. Harap mu na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وتوبوا إلى الله جميعا. Kamu katan. أيها المؤمنون, manga kamu bariman. Na unu in dayaw sin pagtawbat yan, لعلكم ترحمون. لعلكم تفلحون. Supaya kamu magparuntungan. Dayn ha sabab yan manga tuwan, in di' mag-ampun iban di' magmaap. In di' magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaw na, siya na, sila na, in ha lawm salugi'-lugi'. Lugi' dayn di ha dunya, labi awla lugi' ha adlaw kana-kana. وتوبوا إلى الله. Na, hisiyu in khitab duun ha ini? Bariman. خيار الناس وخير الناس. Sarayaw-rayaw manusiya', mayta' sin Tuhan amu in manga bariman. Mayta' di ha ayat ini upat parakala' in dayaw nila. بعد إيمانهم. Ha puas nila namarachaya, nagtawbat sila pa Tuhan. In nagtawbat bariman daun. Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kaitan kitaniyu hadith sahih, رواه مسلم. أيها الناس, manga kamu manusiya'. استغفروا ربكم. Pangayu' kamu kaampunan pa Tuhan. وتوبوا إليه, iban pagtawbat kamu. Mayta' yadtu? فإني, karna' in aku, hisiyu yadtu in aku? In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. أتوب إليه مائة مرة. In aku, mangayu' aku kaampunan pa Tuhan, iban magtawbat aku pa Tuhan Rabbul Alamin, maka 100 in hangkarum hangkaadlaw. Atura yan manga tuwan, Nabi, ليغفر الله, iyaampun na sin Allahu Ta'ala. Way na dusa niya nakauna, way na dusa nakahuli. Sambil in asawa niya, kiyublaan kaniya, hambuuk duun. Nahibal sin asawa niya in siki niya, paghibal niya, nakasagid pa siki sin junjungan. Sakali nagtitindug. Bukun nagtitindug awn iyabut, bukun nagtitindug awn kita', nagtitindug, nagsasambahayang. In kiyapamung sin asawa niya, bukun ka laung niya iyampun na sin Tuhan in dusa mu nakauna nakahuli. Iyampun na. Sagawa', unu in bayta'? أفلا أكون عبدا شكورا. Hipagsukur ku pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na manga subu na kitaniyu pa baran natu' tuwan, hisiyu na kitaniyu ini? In Nabi, Nabi pa siya. Iyampun pa sin Tuhan in dusa niya nakahuli, way na dusa niya. Sagawa' tuwan, atura niyu in bayta' yadtu. Atura niyu, dungugun taniyu in bayta' niya, أيها الناس, manga kamu manusiya'. استغفروا, pangayu' kamu kaampunan. Pag-ampun iban pagmaap kamu. Ay kamu manaykud dayn ha dunya malummi'. Umalup kita pa hadarat sin Tuhan. Subay malanu'. Awn ipaglalanu', hun, manga tuwan. Maka 100 manga tuwan. In hangkarum, in hangkaadlaw. Na in kitaniyu nakapila ra? Nakaway, na pataurun natu' manga tuwan. Na in ayat, بعد إيمانهم. Puas na, bariman na sila. Sa' nangangayu' da tuwan tawbat. Nangangayu' da kaampunan. Mayta'? كل ابن آدم. Katan sin anak apu' Adam. Usug na ka, babai na ka. خطاء. Magpakahinang sila kasaan. In makapapas sin kasaan, awn ipagpapapas kaniya, biyayta' sin Nabi natu'. In siya papas na, awn pa biyayta' niya, pagsukul niya in kaniya, in katu', pipagpapas tuud. Na, puas sin iman nila. بعد إيمانهم، بعد صبرهم. Puas sin iman nila, puas sin kasabar nila, tawbat sila. بعد إيمانهم، بعد صبرهم، بعد هجرتهم، وبعد جهادهم، استغفروا وتابوا إلى الله. Nangayu' sila kaampunan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Turayan taymanghud namu'. Na. Na in jari. Unu in pangadjian natu' didtu? Hinangun natu' habay-habay. Bukun in maana siyabbut ku dayn in habay-habay marayaw. Hinangun natu' habay-habay, habay-habay in duwa ini. Mayta' manga tuwan? Parman sin Allahu Ta'ala, hadisul Qudsi. كلكم ضالون. Kamu katan-katan yan malaung. Di' kunu' manga tuwan. Malaung kita. إلا من هديت. In di' da malaung, amura in magad ha pamandu' ini. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Hisiyu-siyu sadja dayn kātu' usug na ka, babai na ka, biyugbugan niya in Qur'an iban sin hadith, sabunnal-bunnal tuud parman sin Allahu Ta'ala, makatudju na siya yan, sabab patudjuhun namu' siya pa kugdan. فقد هدي إلى صراط مستقيم, harap niya na in pa dan mabuntul, di' siya madtu pa dan bingkuk. Na sakali masa natu' ini liyawayan natu' na in katan dan. إلا من هديت. Na unu pa? فاستغفروني أغفر لكم. Pangayu' kamu kaampunan harap pa Tuhan. Parman sin Tuhan, أغفر لكم, ampunun ta kamu. Dayn ha sabab yan sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من لزم الاستغفار, hisiyu-siyu dayn kātu'niyu hinang niya habay-habay in pag-istighfar, in pangayu' kaampunan, in pag-ampun iban pagmaap ha antara' nila magkahi, iban tudju pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magtawbat siya. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا. In katan kasigpitan, paluhayun kaniya sin Allahu Ta'ala. Way masigpit ha pikilan niya. In katan tataliun niya, masigpit, paluhayun sin Allahu Ta'ala. In katan liyabayan niya masigpit di ha dunya ini, paluhayun kaniya sin Allahu Ta'ala. Magkagunahan na kitaniyu manga tuhan luhay ha masa natu'. Sabab in pagtulung-tabang natu' wala' na kiyaluhay. In paglasa natu' wala' na kiyaluhay. Kiyasigpit na. Sabab wala' duun in kabayaan sin Allahu Ta'ala. Na, hisiyu-siyu in tau, usug na ka, babai na ka, hinang niya habay-habay in istighfar, ha suwara niya, ha pi'il niya, ha uyum niya, ha katan-katan kignut-kuybal niya, جعل الله من كل ضيق مخرجا. In kasigpitan kaniya, paluhayun sin Tuhan. وفي كل هم وغم مخرجا. Faraja, iban in katan kasusahan. Pagdatungan kita kasusahan, in katan kasusahan dumatung kaniya, gantian sin Allahu Ta'ala kakuyagan. Tuy kunu' tuwan, in dayaw sin magtawbat, in dayaw sin lapal istighfar. Magmaap-maap kitaniyu. Sa' kiyaunitan. Sabab kiyalamuran takabbur. Kiyalamuran riya. Aku pa isab laung niya magulang, aku pa in maingat, aku pa in kuwan biha. وفي كل هم وغم فرجا. In kasusahan niya, lumabay sadja, gantian, bukun hat lumabay sadja, gantian pa sin Allahu Ta'ala kakuyagan dayn di ha dunya sambil pa adlaw. Mayta', بعد إيمانهم. بعد صبرهم, siyabalan niya in katan ujian kaniya sin tau. In katan tatandasan kaniya sin Allahu Ta'ala, iyaunuhan niya. Gantian sin Allahu Ta'ala in kasigpit pa mahayan. Gantian sin Allahu Ta'ala in kasusahan pa kakuyagan, dayn di ha dunya ini sambil pa adlaw akhirat. Sa' ikaw maus. Bat in tau yaun maus, in kabayaan niya kunsum, mahayang na siya. Ayaw. Baya'-baya' na sin Tuhan, kunu' niya paratungun. Ampa in kita in waktu biyayta' kātu' sin Tuhan, ayaw ta palabay. Ampa in dayng ha Tuhan na baya'-baya' niya na. Ampa in dayng kātu' na subay ta yadtu pa dayaw. Na duwa ini dihil kātu'. In ha lawm kasigpitan, paluhayun na. Dayn sa biyadtu ay kaw mangandul ha tau laung mu, paluhayun kaw sin tau. Paluhayun niya na in kaniya. Bang di', na wayruun na kaymu. Pahayangun niya na in kaniya, bang way, na way ra kaymu. Harap ta na pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ini katu', ويرزقه من حيث لا يحتسب. In magdirihil rijiki bukun hisiyu-siyu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. الرزق ليس بيد عبد الرزاق، والرزق بين يدي الله. In rijiki bukun yaun ha bagay mu, bukun yaun ha nakura' mu, bukun yaun ha mataud sin, bukun yaun ha mataud bulawan. Hawnu yan? بيد الله، وليس بيد عبد الرزاق. Bukun yan ha tau mataud sin. Sa' yan ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kunu' yan kaunu kaymu karihil in tuyad nasabbut, lazima. Hinang niya na habay-habay in pag-istighfar, magmaap-maap kita. Misan da kuman kabtangan suri. Malaggu' yadtu. Laung mu suri ina', suri ama', suri kaka', bihaun tuwan in suri. Di' maambat, sa' suri nangdahi pa mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na. Unu pa yan manga tuwan? ويرزقه من حيث لا يحتسب. Anugharaan siya sin Allahu Ta'ala rijiki. Sin duwa ini na imangkan. Na in bihaun nagtatali in tau. Unu ba, ini laung naru, ay na kaw magtali. Sa' hinanga na sadja ini papahinang kaymu, in yadtu, suku' na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ay mu na butangi time, ay mu na butangi adlaw, ay mu na butangi bulan, baya'-baya' na sin nagpapanjari, sa' in biyutang katu' waktu, amu yadtu in subay ta hati. Na. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan, parman sin Allahu Ta'ala, ومن لم يتب, na hisiyu-siyu in di' magtawbat, in di' mag-ampun iban magmaap. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Na, siya na in tau zalim. Dayn ha sabab yadtu, duwa ra in tau nagtatawbat pa Tuhan iban anyaya. Na wayruun tau mabaya' manganyaya. Sa' mayta' siya nakapanganyaya? Sabab wala' na duun kaniya in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan manga tuwan, tumtumun ta, biyayta' sin Tuhan. Ha Suratul Isra, parman sin Mahasuchi, تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. Namumudji, nananasbih pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in pitung lapis langit iban pitung lapis lupa'. ومن فيهن, iban sin ha utan na iban sin ha lawman niya. Unu pa manga tuwan? وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Wayruun dayn ha katan unu-unu piyapanjari sin Tuhan. Bang labay da dayn ha piyapanjari sin Tuhan, asibi' iban dakula'. يسبح بحمده. Nananasbih, iban namumudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ista' namumudji pa Tuhan. ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Katan piyapanjari sin Tuhan, amu in piyapakay ta ini, nananasbih. Namumudji pa Tuhan. In ista' namumudji. Sakali in kumaun ha ista', way misan namudji pa Tuhan. Di' misan mag-istighfar pa Tuhan. Di' misan mag-ampun iban magmaap. In ista' kiyaun niya, in manuk kiyaun niya, in sayul kiyaun niya, in katan katutumbu-tumbuhan kiyaun niya, يسبح بحمده. Nananasbih pa Allahu Ta'ala, namumudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in siya kimaun way. Taymanghud namu' ha agama. Bang makaluman, makaluman sadtu. Bang makasipug, makasipug sadtu sa', di' kitaniyu abutan sin lumang, di' kitaniyu abutan sabab wayruun in kiyasugpat taniyu ha biya' hādtu in dagbus. Walakin, sumagawa', di' niyu sadja kaingatan bang biya' diin in panasbi nila. Na in kita biya' bayta' katu'. Ini in hinangun mu. Ini in di' mu hinangun. Yan manga tuwan in bayta' katu' sin Allahu Ta'ala. إنه كان حليما غفورا. Sabunnal-bunnal tuud, in kaawnan sin Mahasuchi Mahatinggi, baying hanunutun. Hiyanunut kita. Pagtawbat kaw tuud. وإن لم يتب, bang kaw di' magtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha biya' sin bayta' ta yadtu. Na. Magmula na kaw. فأولئك هم الظالمون. Ini kaw yan anyaya. Ini kaw yan manglalaug. Atura niyu manga tuwan in paglaug yari ha babaw sin dunya. Laug na katan. Na. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Parman sin Allahu Ta'ala, wala' namu' sila liyaugan. Di' kami magpanglaug. Sagawa', ginhawa-baran nila in nanglaug kanila. Dayn ha sabab yadtu, taymanghud namu', uuhun natu' in baran natu'. Na, dayn ha sabab yan. In parman sin Allahu Ta'ala, ha Suratul Anfal. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayta' katu' sin Allahu Ta'ala in ayat ini. Pa Nabi iban pa ummat sin Nabi. Unu in bayta' katu'? وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. In ummat sin Nabi ha masa niya di' paratungan sin Tuhan siksa'. Biya' sin nauna ummat nakauna di'. تكريما وتشريفا للنبي وأمته. Dirihilan sin Allahu Ta'ala pa Nabi kahinapusan iban sin ummat niya, sabab yaun nila biyabalung in rayatal Islam, in panji sin Islam. Yaun nila biyabalung ha lawm sin atay nila, bukun ha agama nila. Yaun nila biyubutan, piyatutubu' ha lawm sin jantung nila, rayatul Islam. So di' sila siksa'. Dayn ha sabab yadtu, in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أمانين لأمتي. Awn duwa kasannyangan laung niya ha ummat ku. Awn duwa kahunaman ha ummat ku. Ha masa niya, iban salugay sin ummat ku nangangayu' kaampunan, iban nag-aampun, iyampuni, iban nagtatawbat sila. وما كان معذبهم وهم يستغفرون. Di' sila siksaun. Di' sila ratungan kahiluhalaan, kabinsanaan, salugay nila naglalasa, nag-aampun-ampuni, nagmamaap-miapi, timatawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang maig na in biya' yadtu tuwan, aturan na in masa natu' ini. Taud sīn natu' lingug kitaniyu. Taud kawasa natu' lingug kitaniyu. Mataud badju' natu', mataud panyap natu' lingug. Wala' na pakay pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', yaun in takabbur. Di' magpamaap in manghud pa magulang, di' da magpamaap in magulang pa manghud, in usug, in babai, in magtiyaun, di' da. Aku laung niya maingat, aku in magulang, aku in katantan, subay siya mari kāku'. Na. وهم مستغفرون. Salugay nila nangangayu' kaampunan, nagmamaap miapi. Salugay nila nagtatawbat pa Allahu Ta'ala, way paratungan kanila. Dayn ha sabab yan, yari in bayta' sin Iblis. Ash-shaytan, Iblis. Unu in agi sin Iblis? لا أزال ولم أزل. Di' ku hundungan, iban di' ku sila hundungan. Unuhun? أغوي لهم. Di' ku sila hundungan sasatun. ما دام أرواحهم وأجسادهم معه. Salugay nabubutuk in kabuhi' nila. Salugay nabubutuk in nyawa nila iban sin jasad nila. Di' ku sila yan hundungan sasatun. Unu in bayta' katu' sin Allahu Ta'ala? لا أزال. Di' ku da isab sila laung niya hundungan. أغفر لهم ما استغفروني. Di' ku da isab sila laung niya hundungan ampunun salugay nila mag-ampuni-ampuni, iban salugay nila mangayu' kaampunan kāku'. Atura yan tuwan. So, bang naig in pag-ampun iban pagmaap, in naig in pagtawbat pa kabayaan sin Allahu Ta'ala, hawnu na kaw nakabutang? Wala' pa kaw siya sasat-sasat na, dayn ha sabab yadtu. Yari in kabtangan sin manga sila nakauna dayn kātu'. أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم، أنذركم وأحذركم. Warningan namu' kamu. Pahalliun namu' kamu. Sin unu? أحذركم من أكبر جنود إبليس. Pahalliun namu' kamu dayn ha manga general hi Iblis. Sundalu niya mataas. Na unu in general niya mataas? Sundalu niya. أكبر جنود. Duwa manga tuwan, pahalliun kitaniyu sin manga sila nakauna nag-agama dayn kātu'niyu. Siyabbut sila sin Tuhan, piyabayta' ha Nabi in sila tau surga'. Unu in papahalliun kitaniyu dayn ha sundalu dakula', dayn ha general sundalu hi Iblis? Unu yan? At-taswif. Amu in laung mu, bata' pa ba kita, di' na aku mag-ibadat, magparul na kita. Sundalu hi Iblis in piyakay mu. Yan kaymu in general hi Iblis. Kiyuntrul in pikilan mu, kiyuntrul in atay mu, nakuntrul in kabuhi' mu. Laung mu bata' pa kita, magpasumu na kita. Magduul na kita di ha dunya ini. Magtawbat man kita. Laung mu, sawpa, atu, magtawbat man kita, susungun na. Kaibanan, subay na kita maka-retire na. Subay kita malaas na. Biya' diin, biya' pamung sin kaibanan. Bang kaw michara bihadtu, amu in sawpa, in sawpa, adakala hangkabulan, adakala hangkatahun, adakala 2 tahun. Bang kaw michara bihadtu in dagbus niya, sundalu sin Iblis in kiyakakaran. Dayn ha sabab yan, أحذركم, warningan namu' kamu, pahalliun namu' kamu, من أكبر جنود إبليس, dayn ha salaggu'-laggu' sundalu hi Iblis, amu laung niya, susungun na aku magtawbat. Way pa dipik sin baran ku, bukun pa aku biya' manga kuwan, bukun pa king, bukun pa kabig manaw. Subay na nagkiking harap pa masjid. In mabuntul pa in baran di'. Ayaw. Na unu pa manga tuwan. Ini karuwa. من أكبر جنود إبليس حب الدنيا. Amu in lumasa in tau ha dunya. Kahukawan niya na in adlaw akhirat. Dayn ha sabab yan, yari kitaniyu baytaan sin Allahu Ta'ala. زين لهم الشيطان أعمالهم. Palingkatun sin saytan. Na in pagpalingkat sin Tuhan, mayta' tarikat duun? Bang in saytan magpalingkat, saytan pa isab siya. Mayta' in piyalingkat sin Tuhan di' kitaniyu madtu? Na, in katagihan sin tau bihaun, piyalingkat sin saytan, iban sin miyagad sin saytan, iban sin tau sin saytan, amu yadtu in iyagaran sin tau lingkat. In lingkat kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in ha duhulan sin ayat, أولئك هم الراشدون. Di' yadtu agarun sin tau. Na, hallian natu' in duwa sundalu ini. Amu in laung mu, susungun na ba, sampay aku magtawbat? Iban in tau yan, حب الدنيا, lumasa na siya ha dunya, sabab sin dayaw sin pakaradjaan kita' niya. Kahukawan niya na in adlaw akhirat. In duwa yadtu, من أكبر جنود إبليس. Na, dayn ha sabab yadtu manga tuwan, kahinapusan, in makawa' taniyu di ha ayat amu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, Suratul Anfal. Pagmulli ha ummat, hinapusan ha Nabi niya iban sin ummat niya, di' sila patarungan siksa'. Ha yaun pa in Nabi nila. Iban di' sila paratungan siksa'. Salugay nila, nag-aampun, nagmamaap, nagtatawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab laung sin manga ulama, di ha ayat ini, الاستغفار رفع البلاء. In pagtawbat, in pangayu' kaampunan, in paglasa pag-ulung iyulung, labay dayn ha pag-ampun iyampun, makatulak sin bala'. Awn bala' panaugun, di' na mahulug duun, didtu na ha kan layu'. رفع البلاء. Makatampan na sin bala'. Hikaruwa, ودفع الشر والفتن والبلايا. Iban maka-stop, makapagang ha pitna. Biya' sin jimatu ha masa natu' ini. Na mura-murahan manga tuwan, bang man madawhat natu' in biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katu'taniyu, in pagtawbat kabayaan niya, maagad natu'. Kiyatagnaan natu' ha dum ini, insya Allahu Ta'ala, mura-murahan ini pusuun natu', bunga sin pag-iman, ha tiyap-tiyap dum biya' sin dum ini, didtu na sadja. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا جميعا من الفائزين والمقبولين في الدنيا والآخرة. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yadtu na in ini panagnaan laung ta ha amu in mapuas in bulan mulia, bulan Ramadan. Insya Allah, manuytuyan hadja in program sin kitaniyu, insya Allah. Na, sabab yadtu in kami magpasampay sin kasi-lasa pa katan, amu in himalup kamu ha waktu ini, insya Allah. Hawnu-hawnu na binaybayan laung ta nakabutang in manga sila, tibu' da ha lawm sin hula' natu' ini, sampay pa amu in nakalayu'-layu' na dayn duun, madtu pa hula' Arab, hula' Islam, na in manga sila, kataw-taymanghuran yan kamu ini sugpat mari kamu, salam duwaa kaniyu katan-katan manga kataw-taymanghuran. Sarta' itukbal namu' da isab in pagsukur pa manga sila, amu in muna-muna na, amu in laung ta anggawta' sin Nidaul Islam Foundation, dayn ha panagnaan yadtu sampay pa ambiya' yaun, amu in masi-masi laung ta, wala' nagbati' laul, sin parkala', supaya sadja mapajatu in ini laung ta tumpukan natu' ini, labi-labi na in manga sila amu in nahinang parsababan hangkan ini nahinang siya foundation na in yadtu Allahu Ta'ala da in tumungbas kanila. Damikkiyan in sila amu in ini masi-masi laung ta wala' biya' manga liyaul ini sumugpat mari katu'taniyu, hawnu-hawnu na hula', in manga sila ini, amu in daran laung ta magtawag mari katu', sin manga pakaradjaan, mabaya' nila ingatun, damikkiyan hiyasubu katu'taniyu, insya Allah, dayn di ha manga hula' Malaysia, Indonesia, di ha sampay madtu pa manga hula' Saudi yadtu, laung ta in sila simusugpat mari, awn waktu tumawag bihan diritsu, mangasubu sin manga kahalan nila. atawa kabayaan nila. In yadtu mura-murahan manga kataw-taymanghuran, in parkala' natu' ini, amu in inut-inut natu', in amu in biya' na sin kikita' niyu yan, inut-inut, sabab na di' isab malungrak biya' yan, sabab sin in parkala', mahunit in manga parkala' bihaini. Subay mataud laung ta amu in ini hirul ta bihan, supaya sadja amu in magtuytuy kakitaan ta in kabayaan ta kitaun. Sumagawa' na in inut-inut yan, habang mayan in yadtu timututug, na in yadtu insya Allah, jumatu ra yadtu pa ini marayaw, dayn ha pagiyanun sin Rasul, laung niya na قلا قلا جبلا. Inut-inut, ha, misan in sanam yaun maghakut-hakut biha, tiyu', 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 lumugay mahinang biya' bud. Na bihadtu in amu in biya' manga hinang sin kitaniyu dayn di ha Darul Islam, insya Allah. Na, kalu-kalu ra man, mamurakungan na dayn ha manga kapanyapan sin kita, sabab biya' manga magtutu tahun na kita ini. Na awn na biya' manga limaas bihan, dayn ha manga kapanyapan, kagunahan na yadtu biya' manga gantian. Na, insya Allah, in manga yadtu katantan, awn da san tumubu' dayn ha manga sila, amu in baya' duun mag-amal, sabab na in di kamu ini, bukun kami mangayu' tabang pa baran namu'. In manga sila lima lamud yan, suku' nila ra yadtu. Oh, kanila yadtu, insya Allah ta'ala. Amu in unu-unu na, hangkan na in manga kataw-taymanghuran, awn nakakari hambuuk waktu, dayn di, na mayta' sila sin, kuwan laung niya, bihaini mapatut hinangun, mapatut hinangun, na laung namu' in manga yadtu, biya' manga makaganap yadtu problema. Sa' in malingkat na amu in laung niya, malingkat in bihaini. Na, ikamu masusa, kami na in bahala' sin yadtu. Na, amu in malingkat tuud dayn ha katan. Na, biya' na sin manga yaun, na, awn ta unahan ta yaun. Na, hati niya, kiyatanam yaun. Alhamdulillah. Na, biya' hati in biya' manga matanam. Hati niya, unu-unu na in biya' manga matali' ini, hikarayaw sin amu in programa natu', hikarayaw sin ini channel natu'. Na, insya Allah, in manga yan katantan, pakaniya-pakaniya ra sin Allahu Ta'ala hili-hili in parsukuan. Insya Allah. Na, yadtu na hadja. Salam duwaa kaniyu katan. Damikkiyan balikan ku pagsukur ha katantan. Amu ini maalup kamu ini, sabab bang kamu di' mag-urul bihan magkita' na, wayruun da sa kiyalagihan sin kami ini di. Yadtu na damikkiyan, in manga sila, biya' na sin manga lugal kiyabutangan ta ini, damikkiyan in pagsusukur namu' ha amu in tagdapu sin lugal ini, sabab na hati niya nakatanam kita di ha ini, misan laung ta in ini lugal makiput-kiput, sumagawa' marayaw na, sabab na insya Allah ta'ala, hambuuk dayn di ha ini, amu in biya' manga bukun na kita ini dumagan pa kuwan bihan, pa kalayuan. Iban biya' mahugut in pangannal ta bang kita di ha lawm sin amu in lugal ini. Sabab na awn jaga niya, awn unu. Iban na laung ta, taymanghud ta in taglugal. Hangka agama kita, lagi-lagi laung ta na bukun malayu' in manga sila ini. Na in manga yadtu, Allahu Ta'ala na tumungbas kaniyu, in labi-labi na amu in tagdapu sin lugal ini. Ini sambil na mura-murahan kahampitan sin kitaniyu katan in lugal ini, amu in ngiyanan ta روضة من رياض الجنة. Hambuuk siya dayn ha manga halaman sin surga', sabab na ilmu' sin Allahu Ta'ala in pagbatbatun di ha ini. Na, ibalik ku pa guru natu', magiya ini laung ta magkhatam sin pangadjian natu' waktu ini, iban manga kabayaan niya bichara, pagkitapat na siya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله. Mura-murahan, biya' na sin kiyabichara sin taymanghud natu' yadtu na mag-unay-unay kitaniyu ha hinang marayaw, bang na awn in pagpulung tabang, na in yadtu in kasambuhan, dayn di na man ha dunya, sambil pa adlaw akhirat. Na lagi-lagi na kagunahan natu' ha masa natu' ini, in pagpasampay pa anak apu' natu', sabab na awn na dayn kanila, di' na makaalup pa madrasa, di' na makaalup pa amu in kamasjiran, na in yadtu suku' nila na in biya' ini. Na salugay natu', nagtutulung tabang, na dautun namu' kaniyu, manga kataw-taymanghuran, magtaayun kitaniyu pakarayawan, in adlaw akhirat natu' da, tiyatau katu' sin Allahu Ta'ala in karayawan, insya Allahu Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربكم ادعوني أستجب لكم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا نسألك صحة في إيماننا وإيمانا في حسن خلقنا ونجاحا يتبعه فلاح ورحمة منك ورضوانا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد.